0-0 täis tiksuks, noh, saame aru ka, Alejandro Muniz Ruiz, Hispaania kohtunik, paneb käima vilega oma esimese mängu üldse karjääri jooksul eurosarjades, pides Floraga ja teistega ja kõigiga, et tema jaoks need mängud nagu selles mõttes erilised ei ole, et jalga pärisema võtaks, siit tuleb senderdus, aga jääb madalaks ja omadele ei jõua. Number 3, kes kaitses Damjan Vuklišević on siis Selja koosseisus veel ja tema kõrval lühema nimega mees number 6 David Zec, vasak kaitses number 43 Aljas Krefl rava ette ja sealt peab tõrjuma Grünvald kuidagi väga kerged käivad need asjad ikkagi Seljal või käis see postis lausti Jah, lihtsalt lükatakse sööt ja mees läheb ja lükatakse jälle sööt ja jälle mees läheb ja senderdus tuleb ka ja esimene tuleb siit 6 minutit mängitud, kui asub seda kohtumist Aljoša Matko. Sloveeni on vähe siia tulnud, aga on põhjust laulu lasta küll praegu ülemisel tribüünikorrusel. Särgid on maas, ilm on soe. Meeskond on 1-0 ees, miks ka mitte. Pole 10 minutitki mängitud. See tuleb taha posti, tuleb ohtlikult. Pall on lahti seal ja 2-0. Ja 2-0, kui lastakse niimoodi omaks võtta. No siin mees juba viskab vabakaid. Noh. Täna on selline lihtsamat sorti tööpäev, siis tundub, et tulemas, sest et tuleb ainult poole väljaku osas joosta vähemalt seni. Seni paistab nii. Aga jah, see mees saab siis ka oma tuleristset siin kätte. Diego Sanchez Rojo, Fabian Blanco Rodriguez, abikohtunikud, neljas kohtunik, Miguel Angel Ortiz Arias. Var on meil ka meistrite liigas esimesest ringist peale, erinevalt näiteks konverentsiliigast. Ja videokohtunik täna siis Valentin Gomez ja Daniel Trujillo Suarez on tema abiline kõik, siis nagu teravam juba aru sai ka, ilmselt on Hispaaniast kogu see pult. Jah, videokohtuniku saates nad üles ei astu, kui täna peaks midagi juhtuma. Seal mitte. Natukene teissugune varra meil. Siin on Lepikul löögi koht, aga täiesti vabal positsioonil Lepik. Kas ta isegi nagu äkki ei kiirustanud natukene? Mulle tundus, et seal olnuks veel... See lihtsalt trafikastis mööda. Ja penalt. Ja penalti põhjustab sealt Andreas Vaher, kellest mees läheb mööda otsa joont ja noh, Alejandro Muniz Ruiz eelmisel hooajal liigas 18 mängu, seal määras 7 Slovenia kõrgliiga parim väravakütt. Kaua ta siin Seljas enam mängib, ei tea. Matko lööb ja lööb latti. Vastu raame. Ei ole kõik täna ka Slovenia poolt. Natukene õnne jumal tassib mingi väga hea tegutsemise tulemusena. Kastist välja tuli, vaid lihtsalt läks hästi. Aga et jah, see... No jah, ei jõua siin rääkida, kui juba tuleb järgmine rünnak peale jälle kastis vaba mees, kes lükkab kasti taha, kus õnneks päris vaba meest ei ole, aga löök tuleb, rikošett on ka ja õnneks viib see nüüd palli väravast mööda järjekordseks nurgalöögiks. No, see nii ovinäol on ka kerget ahastust näha juba. Löö ja Matko, penalti eksi ja Matko, et mees on siin Slovenia noortekoondistes seal oma 60 mängu mänginud, see ka selline klassi näite. Ette posti saad klaaritakse, kus on jälle vaba mees täiesti. Kasti tagant tuleb peale löök madalalt, nüüd Grünvald tundus, et natuke hilja nägi seda, aga saab hästi tõrjaga hakkama ja see tõste läheb värava taha üle otsa joone õnneks. Ja Seljas on vähe neid mängijaid, kes ei pane praegu külalised ka meie väljaku poolel siis väga metsikud pressi. Ei pane. Samas me ei ka kasuta seda võimalust ära, et liine kõrgemale tuua ja otsida kohti, et aga nüüd tuleb hoopis pallikaotus ja kohe variant. Flora on ju saanud tulla ka oma jagu tegelikult, lihtsalt lahendusid, et tavad soovida erinevalt sellest siin, mis küll läheb väravast mööda. Aga viiakasti joone peale mängitakse mees mõne sööduga löögile lihtsalt ja kutsasti saad seal palliga olla, tahaks kohe kiiresti mingit lahendust, mis on täiesti inimlik. No, nii palju muidugi tuleb kiita, et nüüd viimased 20 minutit, vabandust 25 minutit ei ole Flora kasut endale rohkem väravaid lüüa. No, nii, see nii ovil võimalus minna, siit eksib natukene. Aitse, see nii võtab vasaku peale ette, läheb lööma ka, aga lööb üle. Aga no, midagi nagu loob juba ikkagi jällegi. Ja nagu näeb. Võtakse siia vasakule äärde ka, selle poolt palli. Aga ei liigutata nii agarad seda siia, pigem minnakse keskelt ja tuleb palli kaotus, mis Floral selle mõttes nüüd sobib, et natukene on saadud ka palliga mängida. On natuke saadud ja natuke mingit enesekindlust näevad saab tagasi, nüüd lepid kuidagi õnnega pooleks, läheb seal kahest mehest mööda. Aga jääb üksi ja noh, kui raksin, nagu on ja nagu pakub, aga pakub ennast ka sellistes või küsib õigemini palli sellistes positsioonides, kuhu lepikul ei olnud sealt lihtsalt võimalik tal sööd. Siin on nüüd Soomets on kauglöögi koht, Soomets lööb ja ei lähe palju mööda. Natuke hakkab ikkagi Flora ärkama, ütleks. Selleks löögiks antaks.
lastakse ikkagi minna 38. Minutil veel panna, noh, paned siin ühe ära ja on mängu küll, eks ole. Ja nurgalt on nüüd raske näha, palju ta seal, noh, mööda ta läks natukene, aga et kui palju seal nüüd värava kontrollis seda, aga mulle tundus, et pigem ikkagi kontrollis seda arumist nurga. Siis väravas mees, kes käis Saksa klubis Kreuter Fürthis kunagi proovimas Matjas Rosmannaga. Aga seal ta esindusmeeskonda ei murdnud väravavahina, ei tuublisse, see leping lõpetati seal mõne aasta järel ja on mänginud suurem osa karjäärist kodumaal. Aga noh, 37 ja Slovenia liigas on ka täitsa piisav klassi näitaja. Saadakse pall korraks kätte, kaotatakse see uuesti. Määr oli jälle vaba, aga see kord meie õnneks läheb siit mees löögi peale välja. Kaab, natuke nagu erinevaid kaalukausse. Et, natuke teine asi, jah. Kui ma praegu õigesti vaatasin, kas oli see Aleksandr Šapovalov, kes seal tribüüni peal istus ja mängu vaatas läbi, sööd siit ja siin on nüüd võimalus, aga rünnalt tuleb vastu hästi. Mitte ei nähtud teda ühe rohelise tuubliga trenni tegemis. No igati loogiline nagu ka, mis on sealt nagu heade suhete najal ära lähed, siis... Eestisse tulles ja kui sa küsid, et kas saaks nagu teha ja oled mängumees, siis ikka saad tavaliselt. Männiku jalkastaadionil tehti ka mingi põnevat trenni, kus oli ka päris... Noh, see ikka klubi, kes ikkagi võiks tegusik Euroopas teha. See oli küll jah, selline vist mingi see five-a-side jalgpallipunt või... Aga mis see... Noh, ega me, mis me mängust meil ei ole praegu rääkida väga. Mis seal olid? Seal olid... Hein oli seal... Hein oli, Sappinen oli... Sappinen oli seal... Jürgenson oli isiklikult kohal. No Jürgenson oli nii kui igal pool. Siis oli... Kas Vanier oli ka äkki? Vanier oli ka, jah. Just. Et seal... Ja Hein oli... Hein oli küll, jah. Just. Et noh, ütleme, saab mängida selle pundiga. Ma ei tea, paned praegu selle pundi siin nende kaitsete vastu ja natuke võibolla tuleb. Noh, ma tõesti ei taha praegu nagu... Florat maha teha, aga see on praegu olnud päris halb kaitsetöö, mida on näidatud. Ja ma muidugi mõtlen natuke selle peale ka, et noh, kui aus on praegu panna noorte Andreas Vaherit nagu nii-öelda tanki sellises olukorras, kus sa oled selle meeskonnaga pole ühtegi mängu mänginud, sa oled mingi nädalaega trenne teinud. Noh, Kolobov on mänginud vähemalt nendega, et noh, okei, okay, treeneri valik. Jah, ju siis usaldada, nii, ja siin ja, on variant. Rünnalt tassib praegu. Ühe puute söötudega tullakse, sealt oleks tegelikult saanud veel teha stoppi ja lükata vära vette, aga mängida, noh. See peab sinna sobi ja siit on kohaerid kohe, jah. Sellise vastase vastu, eks ole, noh, niisuguse koha peal. Turka, no nagu näha on, et nagu sõtsid lustivad, panevad kannasööte, selle mehe põlvisega. On mida mõelda, ütleme nii. Jah, kõige rohkem vast on mõelda Norbert Hurdal, kes peab nüüd siin vaheajal välja mõtlema, kuidas see mäng natukene viisakamaks teha, aga siin tuleb enne see esimene poolek praegu välja mõtlema juba mida rääkida, et siin tuleb rääkima hakata kohe. Üks minut juurde ka, noh, oli siin see kutsise tohterdamine kerge, kuigi seal on arst väljakule käinud, aga väiksid mängupause on olnud mänguseisakud, nii et antakse sümboolne üks minut juurde. Ütleme, arvestades, kuidas see poolaega algas, siis esimese poole lõpuks 0-2 on isegi täitsa skoori mõttes okei. Kõlab veidralt, aga nii on, et kui sul on veel seal penalti vastastel kasutada ja neid värava võimalusi oma jagu, siis selle pealt veel annab mängida. 0-4 näiteks oleks selline, et noh, proovi sa siin meestel päid püsti saada. 0-2-ga sa saad rääkida seda juttu, et teine poolaega algab nullist. Mõtleme, proovime nii alustada. Noh, muidugi võibolla nüüd sõnan ära siin. Ja nii on. 45 plus 45, kui vastased löövad kolmanda. Kokkareinal, kus see Flora ja ka Celje kohtumine kohe-kohe jätkumas. Jätkub ta nüüd vahetustet tahaksin näha, et Flora mängib ja ma näen seda, et selles mängus on vähemalt mingisugune emotsioon ja tahtmine, et kui seda esimest poolaega meenutada, siis oli nagu selline ühtse nivoo pealt selline, noh, lihtsalt selline madal sagedus, kus mängiti ja siit. Sagedus on kastis. Seal konksutatakse ühtepidi teist, kui rünnalt tuleb hästi välja, nüüd lüüakse klaariks ja no kedagi täna Florakatest nagu selgelt kiita saab, siis Evert Grünwald on teinud kõik, mis tema võimuses. Et nende väravate puhul talle ei ole seal olnud palju parata. Aga õige mitu head tõrjat. Nüüd katab seal Hussar olukorras. Siis läheb see ikkagi mängu. Taas Bobby Čanec väljapoole keeravat annab siit seekord. Ja
annab päris hästi taha posti, aga Grünwald on õigel ajal õiges kohas. Samas ei muuda see fakti, et sai sealt jälle mees löögile. Oli see lugu, et tema pandi vangi. Mitmeks aastaks või saadeti vangi õigemini rahasid oli vasakule pannud natukene ja siis sai Kõrsnaarist ka Dinamo peatreener mõneks ajaks. Et tegelikult 2020. Aastast veel abitreeneri ajast Maamitsi kõrvalt on tal Floraga kohtumise kogemus olemas. Siis ju mängis, jõudis Flora ka üle päris pikka aja nagu kuskil eurosarjas või noh üle üldse võtta, et esimest korda. Ja mängis Saagrebi Dinamoga veel playoff faasis. Ja siis oli ta seal abitreenerina olemas. Siit nüüd tuldi esimest korda nagu kiiresti ja no näeme, mis siis ka saab, kui kiiresti tullaks. Ovičanec üritab seal ka midagi teha, aga... Hästi aga jääbki kahekesi kolme vastu saadi seal pall kätte ja taha postid senderdus. Päris vabalt kerkib mees löögile, aga lõub meie õnneks mööda see noor Leedu poiss Kutsi seal. Peatreeneri juttu ja lõpetades. Kõige kauem oli siis Kosic. Tuslan Kosic, kes oli siis 2017-2020 lausa. Siis no, tema tuli... 2-3 hooaeg. Tema siis tuli just, ma pakun meistriks ka nendega, et 2020 just nad selle esimese tiitli võitsid. Aga noh. Ja siis pärast seda tuli seal, ja tema oli ka viimane, ei vabandust, ei olnud viimane. Siin viimane Albert. Kohalik treener oli siis Osman, aga nüüd on olnud ju ukrainlane, hispaanlane, nüüd siis Horvaat. Jah. Kui meil on siin... Albert Riera on seal ka proovida saanud, et mees, kes päris tiptasemel mänginud siit, oli neljas lähedal, aga... Leedukas raiskab praegu kõvasti, jah, et kuidas läheb, et kui nüüd meistriks tuldi, siis see on tehtud, kui nüüd siin eurosarjas võibolla väga kaugele ei jõuta, et siis on jällegi võibolla kohe pahandus majas, et seal nõudmised on kõrged. No kas või see, et sul on olnudki kaks viimast hooaega, kus on vähemalt kolm ringi mängitud, mis on ka rahaliselt oluline. Muidugi antud liigas kõigi selline konverentsi liiga alagrupp ei ole mitte lihtsalt selline suusoojaks, et noh, see võiks olla eesmärk, aga seal noh, reaalselt see võibki eesmärk olla. Ja see peabki olema. Need mees. Nii, siit panen nüüd tõuges praegu hea blokilöök tuleb ikkagi, aga tuleb õnneks taas keskele ja... Grünwald taas püüab. Oli terav löök küll ja korralik löök. Omakorda mingi kolm-neli on olnud nagu väga head tõrjad, aga korralik töö. Selline Eesti klubi jalgpalli väravahi elu, et kui korjad mitu tükki ära, siis võimalik ikkagi hea välisleping saada, sest olen lihtsalt mängus väga palju ka päästa. Purjatab meeste vahelt võrdlemisi segamatult löögipooral võibolla aega vahetusi hakata varsti tegema, et seal alas praegu viis meest teevad sooja. Ja vaatame selle nurga löögi ära, see tuleb jälle taha posti, jälle on seal mees vaba, noh, mitte päris vaba, aga Alliku eest ta löögile pääses igatahes. Korraliku löögi sai, aga lihtsalt see põrge proovida siis Celje mehi ette võtta. Korgla paneb varamumeeste pingi juures tahvlid ka valmis, nii et tundub, et üks mees, kes võiks tulla, on Oliver Nikolat Sekretsi. On loogiline, siit nüüd taga tuleb sööt liini taha, suluseisu lippe ei tõuse praegu. Ja Grünwald jälle. Peab ka ütlema, et siin selles olukorras tõubjas suutis nüüd Leedu poisil jälle. Nimetame nagu need mehed ära ikkagi, et noh, Toni Varjund võiks üks olla, Tšekreetsi. See on jooh kastis, aga ei õnnestu tal seal midagi korda saata ja ei tule isegi nurgalööki siit korrakatele. Aga noh, siis vaatad sealt edasi. Kolobov kaitsja, Pihela kaitsja, siis on Sander Alama, Gregor Rõivas, Sepp Roland Lukas ja Maksim Kalimullin. Neist võib olla, noh, kui nagu vaadata Kalimullini ots, aga Kalimullinit, kui ma ei eksi, siis viimastes mängudes pole hurt üldse kasutanud, et teeb nüüd jälle Grünwald hea pörri. Et nüüd Kalimullini, siis Inglismaa noorte koondistest U20 eest mängida saanud, aga Newcastle Unitedis sai ikkagi seal oma jagu Premier League mänge ka kirja, ta seal küll viimastel aastatel oli rohkem laenul, sattus tema Newcastle oleku aeg sellele ajale, kui no siin mees kohe näitab, mis mees on, näitab Veeringule ja teeb sealt ära ka, mees tuleb ja teeb kohe 4-0. Lihtsalt võtab ja teeb. Premier League tase, no me ei olegi midagi öelda. Okei, praegu mängid Sloveenias, aga... Sa tuled vahetusest, sa mängid Sloveenias,
aga jälle, et, et see, see tahtmine ja, ja, ja see klass, mida mees näitab, on täpselt see, et, et noored jalgpallurid, noored jalgasebrad, kes te praegu vaatate, siis noh, õppige, õppige. No võib siis veel rääkida, kui mees varama ka ära löönud, et, et Newcastis alustas Newcastis süsteemis, ta ei ole küll päris nii edukas olnud oma jalgpallurid karjääris, kui tema nõbu, ehk siis Max Arons, kes Premier League vaatab siis selle mehe poolmoothi. Kolm aastat tagasi mängis sellises klubis nagu Famagusta Nord Hoosis, ehk on siin Lillekülaski mänginud, siis oli ilm natuke koledam. Ja mõlemas alagruppi mängus Flora vastu värava löönud, aga no, selles mõttes ikkagi viimasena ei naernud, et, et Flora sai sealt just selle Anatoosise vastu kätte toonase konverentsi liiga hooaja viigid ja, ja siis Belgradi partisan oli see, keda võideti. Aga, aga jah, Popovic no, on, on täitsa, ütleme, kui nime vaatasin, siis täitsa tuli see mees meelde, et see oli küll üks paras nuhtlus ja siit ta läheb ka kohe. Et oli, oli hea mees ja noh, ega kui tal seda paar aastat on veel peale tulnud kogemust, siis ega kehvemaks ilmselgelt ei ole jäänud. Jah, ja vahetuses sekkudes ka saab, saab värskete jalgadeid, jalgadega siit midagi, midagi juurde anda, aga siit nüüd on vasakust äärest. Püüab Celje midagi korda saata. Mees on mänginud Krakovi Vislas näiteks ekstraklaasas Poolas veel Tihis, kus kunagi Ken Kallaste mängis. Mänginud ka Venemaal Orenburgis, Šveitsi kõrgliigast, Zürichi eest. Ärans õnnestub seal kuidagi ütleme, ära klaarida ja siis Krüünvald saab palli. Siis selliseid seiklusi olnud sellel mehel ka, ka ikka omajagu. No ega neid seoseid leiab, et, et see Karnitšnik, kes siin ära läks, ja see on lähedal. Karnitšnik, kes siin ära läks, see EM-i mees, tema mõned aastat tagasi mängi. Veeni ajakirjanikel samal ajal tribüünil tuju nagu päris hea, et aga mängu väga ei vaadata, et oma vahel juttu ja, ja käiakse vahepeal juua võtmas natukene ja võib aru saada, kadedaks teeb, mis siin salata. Igaks just toonitan, et teed ja... Ja, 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 ja. See on niigi aru saadav, aga... Oh. Aga nüüd siis tulemas vahetusi Loora poole pealt. Oliver Nikolat Sekreetsi, mis küll protokollis on Sekreetsi Oliver Nikola, aga võime kinnitada, et Sekreetsi meie tead, meile tead olevad siiski perekonna nimi. Et, noh, see natuke näitab ka, et uusi nimesid protokollides ja siis sellised asju vahel juhtub. Siljavit pigem seal ei, ei panda valepidi. Nii on lihtsalt. Jällegi mängitakse läbi ja, ja veel ja kannasööte jälle ja nüüd läheb ka väga peeneks ja nüüd vaatas Krüünvald ka juba sirgetil algadel. Nii. Ikka tänud Hispaania mees seal andis enam vähem selline viis kaarti mängu kohta, et eks tal on ka vaja norm täis saada. Ja siit on Celje nüüd taas kord tulemas paremas säärde palju uuesti trahviga asti, seal on mehi ja pahasti, pahasti, pahasti ja viis ja viis mis sa siin ikka ütled, kui ja mees, kelle jalad olid alles mõned minutid tagasi laktaati täis, tundub, et nüüd laktaat kadunud, aga naer näos on täpselt samasugune rõõm, näos on samasugune ja nüüd isegi rohkem seda sellepärast, et sai ka tema oma värava kirja ja nüüd on tõesti selline, noh, ühelt poolt Celje poolt vaadates tordile kirs peale pandud aga Flora poolt vaadates siis viimane nael sinna kirstu aga siit näeme ka kordus selle